Servus, ich bin's und es geht heute weiter mit The Forest. Okay, servus Krähen. Es han koi Gegner mehr da, so wie's ausschaut. Okay, okay, gut, passt. Das is schon mal was Schönes. Jetzt hat's vorher noch en kleiner Patch owwergeladen. Da haben die Entwickler noch gefixt, dass man die Medipacks oder was, die Kräuter halt und so weiter und die Medizin auf Hotkeys legen hat könne. Also 1, 2, 3, 4 und das war dann, da hat man dann anscheinend unendlich davon nehmen können. Und es war in der letzten Folge ziemlich sinnvoll gewesen, wenn ich das gewusst hätt. Aber gut. Das is jetzt sowieso schon zu spät. Ja, auf jeden Fall haben wir in der letzten Folge einmal gesehen, wie es ist, wenn man ganz stirbt. Da is auch noch nix drin, da is nix drin, okay. Dann, lebt eigentlich mein Totem noch? Über die Dinger hab ich mich auch noch schnell informiert. Hä? Da hab ich doch eins hingestellt. Bin ich deppert oder was? Okay, dann nicht. Dann machen wir uns halt noch mehr. Da hab ich mich auf jeden Fall noch informiert über die Totems, weil das kannst alles einfach nicht wissen oder irgendwie in Erfahrung bringen. Das dät ewig dauern, bis dass du mal außerfindst, was für einen Einfluss dass die Totems da auf die Kannibalen haben. Und jetzt hab ich mir gedacht, gut, das schaust du jetzt wenigstens mal nach. Na, wo han's denn? Da haben wir's. Die kann man einerseits als Wegpunkte nutzen, die sieht man dann wahrscheinlich entweder auf der Karten oder wenn man halt weiter weg is, so sieht man die als, ja, durchsichtiges Symbol, sag ich jetzt einmal. Genauso wie wenn man dann da das Häuserl-Symbol da zum Beispiel sieht für den Shelter und so weiter. Das hauen wir jetzt mal. Ja, ich dät irgendwo ziemlich in die Naht von der Hütten hinbauen. So, da hauen wir das jetzt einfach hin. Was braucht man dafür? Übel viel, gell? Neun Köpfe, nei Händ, vier Fiers. Okay, cool. Wurscht. Sonst hab ich eh gar nix. Scheiße. Na, gleich mal wieder wegen etwas aufsammeln da. Den Scheiß kann man allerweil brauchen. Da is noch einer. Achso, ich kann keinen mehr nehmen. Passt. Und noch mehr Steckern sammeln. Ich werd jetzt dann auf jeden Fall mal mit meinem Zaun weitermachen. Das hat oberste Priorität, möcht ich mal sagen. Hab ich da gar nix? Oh, ich hab nur Sichernischädeln. Das is schade. Genau, ich hab da. Ah, meine Medizin hab ich ja wieder. Ah, Medizinflascherl hab ich leider nicht. Energy hätt ich und Marigold hab ich acht, aber ich brauch noch das andere. Ah, ich glaub, ich kann noch ein bissel auf Erkundungstour gehen und noch mal gleich Medizin holen und so weiter. Vielleicht findet man da hinten noch irgendwo Koffern. Okay, die Luft is hier so rein. So. Nope, da noch Steckern. Ich hätt gern Medizin. Oder irgendwelche Kräuter. Irgend so ein Scheiß. Gibt's da nix? Oh fuck, ich muss was essen. Ja, sofort, sofort. Na, da schaut's jetzt dann gar nicht mal so gut aus. Han da noch irgendwelche Koffern? Nicht, gell? Okay, dann schauen wir mal. Halt, nicht da. Fuck, wo is denn das? Da is es Flugzeig, mein i, drunnen. Dann holen mer uns da mal aus die Koffern Medizin. Falls noch eine da is überhaupt, ich weiß gar net. Lam, tadam. Ah, na. Mir machen jetzt mal keinen Unfug. Ah, da hammer schon mal a Kraut, zwo Kraut. Da is aa noch was. Drei Kraut. Ah, Steckern brauch i net. Da is was zum Essen. Hey. Das schadt mer net einmal, das is gut. So. Okay. Hammer da noch irgendwas krautmäßig? Achso, Stor. Dann ab zum Flugzeig. Ah, könne mer da noch was looten? Jawohl. Oh, mir hammer die große Axt wieder. Okay, das wollt i jetzt eigentlich nicht. Wo is denn da noch a Koffer? Da is noch einer. Ach, wieder a Uhr. Ja, Medizin, endlich. Eine hammer schon, jawohl. Ich brauch aber noch ungefähr 70. Damit i da irgendwas zreiß. So. Jawohl, zwo. Sieht doch gut aus. Da is noch einer. Nein, net so, du Depp. Und Batterie, na ja, gut. Kann ma mal mache, muss ma aber net. Da hinten, is da noch irgendwas? Da is noch einer. Mittlerweile muss i sagen, bin i echt froh, wenn i so en scheiß Koffer find. Nein, net so. Mei. I war halt noch mehr froh, wenn i einen mit Medizin finden tät. Aber gut. Ah, da is noch einer. Mei, jedes Mal macht er den Schmarrn. Ich glaub, da muss i weiter im Boden reinschauen. So. Ah, da is aa noch einer. Was versteckst du dich denn hier? Sehr gut. Okay. So, in welche scheiß Richtung muss i denn jetzt nochmal? Ungefähr in die da. Okidoki. Dann schauen mer da auf den Weg. Das hätt i jetzt eigentlich gleich erschlagen können, gell? Halt. Ach so, a Beere. Ah, bringt mer net viel. Genau, dann schauen mer da jetzt auf dem Weg zurück, ob mer noch irgendwo wie so a Krautzeigler finden. Nope. Nope, nope, nope. Ja, du kommst mer grad sehr gelegen, tät i mal sagen. Mal schauen, ob i's noch triff. Yes! Ast rein! Im wahrsten Sinne. So, zuerst einmal gib mer mal mein Stecker wieder da. Rehhaut hammer da. Fleischi hammer aa. So. Ah, noch mehr Koffern, das is geil. Ach, komm. Ach, na, Leit, Leit, net jetzt sein. Ich bin grad so schön unterm Looten da. Hoffentlich hat sie's nur zu zweit. Verpiss dich. Auf die Knie. Ah, bleib noch liegen. Ruh dich mal aus, du schaust net gut aus. So, Dann beschäftigen mer uns a wenig mit dem da. Nein, wo haut er denn wieder hie? Was? Alter, das kann doch net sei, so schnell. Mann. Ziehen se mir jetzt wieder weg oder bin ich schon wieder hie? Sie ziehen mir wieder weg. Ach, Leit. Ich hab jetzt echt kä Zeit net für den Schmarrn. Aber warum geht denn da mei Leben so schnell flöten? Wahrscheinlich, weil das die Stärkeren han. Ach, es kotzt's mir ebbes a. Net schon wieder in die gleiche Höhle, bitte. Ich möcht wenigstens da nochmal e neie Höhle sehen. Okay, das hat jetzt grad a bissel dauert beim Laden. So. Ah, grüß dich, Alter. Immer noch da. Ah, mich verschlagt's auch immer wieder da, ja. So. Welche Höhle ist es? Langsam nervt's mich echt. Wieder die gleiche. Gut, dann brauchen mer da gar net großartig looten oder sonst irgendwas umeinander schauen. Schauen mer gleich, dass mer da rauskommen. Was ist da unten? Ach, da ist der eine, gell? Der hat den 70.000. Kompass für mich. Und sonst gibt's da eh gar nix. Cool. Du bist schuld. So, wie kommen mer denn da jetzt wieder zurück? Verdammt. Du hast auch wieder nur Geld dabei, richtig? Oder gar nix mehr, okay. Mei, wenn ich halt einmal a besseres Licht hätt. Da geht's außi. Schaut so aus, als wär's draußen finster. Optimal für mich, optimal. Da freu ich mich richtig an. Halt, na, net einmal. Na, da bin ich aber froh. So. Gut. Cool. Richtig cool. Ah, ich hätt mir mei Base gleich da bauen sollen. Einfach mitten da, neben am Lagerfeuer her, auf der Fläche, dann brauchen se mich net die ganze Zeit so ewig weit umeinander tragen. Und ich muss net so ewig weit zurückdatschen. Mei, oh mei. Es nervt so krass. Was haben mer denn da noch? Jawohl. Irgendeine Tampons kann ich brauchen. Da und da noch. So, da ist noch einer. Da ist wieder was zum Saufen, gell? Passt. Jedes Mal dasselbe Theater. Achso, ich kann kei mehr nehmen, ist auch recht, dann saufen mer gleich mal. Oder zwei. Haben mer's eh. So, dann und genau, was zum Futtern. Was hätten mer denn so da? Wie viel Snickers haben mer denn? 13. Und en Haufen Fleisch, ey, leck. Ja, waren mer ziemlich, ziemlich ordentlich. Ja, entweder ich hau mir jetzt en Snickers eine. Zwei Dynamite haben mer auch voll, gell? Schade. Was ist da noch drin? Noch mehr zum Saufen brauch ich net. Oder kann ich mir irgendwas aus Dynamit schnell machen, dann kann ich mir das nächste gleich, dann kann ich das gleich wieder auffüllen. Aber ich weiß halt net was. Und ich hab jetzt keinen Bock net drauf, ganz ehrlich. Welche Richtung? Ich glaub, irgendwo da hie, oder? Nein, nein, net jetzt. Ach, Leit. Verpisst euch doch mal. Ohne Scheiß, ich hab keinen Bock jetzt auf irgendeinen Schmarrn. Hey, Wahnsinn. Ja, dann nehmen mer gleich mal das da. Weil die andere Medizin ist, glaub ich, ein bissel kostbarer. Dann hauen mer uns noch en Snickers ei. Gut, dann hauen mer von da auf jeden Fall schon mal ab. Hab jetzt keine Lust auf. Oh, in die Richtung muss ich. Gut, dann gehen mer in die Richtung. Auch recht. Vielleicht kommen mer bei dem anderen Lagerplatz wieder vorbei. Da, wo die ganzen Zelte rundum gestanden haben. An dem Zeltplatz. Dann kannt ma uns da a bissel niederlassen, mal was fresen. Dann haut des schon wieder ab. Ach Leit, ich hab jetzt ko Zeit. Terminplan und so. Da hier. Kriegst de Axt in die Fresse. Hast du a wenig zwei Zähn in de Fresse oder was? So, gut. Hinterlass ma a Spur der Verwüstung. Oh, die waren net gut. Die waren gar net gut. Scheiße. Ich hab ma grad denkt, da gibt's doch aa alle, die wo net gesund han. Ja, und schon hammer's gefunden gehat. Cool. Ach, so. Okay. Da war ich, glaub ich, aa noch nie. Okay. Cool. Gibt's da irgendwas Geiles? Natürlich net, gell? Zwar, welche han jetzt des da? Ich seh da koi Beeren da dra. Ach, die probieren wir jetzt einfach aus. Na, die waren aa schlecht. Und die da? Na, ich probier's jetzt nimmer, leckt's mich am Arsch. Bin ich noch in der richtigen? Ja, da hinten schaut's eigentlich gut aus. So. Und ich brauch auf jeden Fall noch a bessere Waffen, die wo aa schnell is. Ungefähr so wie die Axt, nur halt mit a bissel mehr Damage, weil sonst schau ich langsam alt aus gegen die ganzen Kannibalen. Ah, da is a Höhlchen. Cool. Juckt mir net. Ach, du kannst eigentlich dei Feier mal ausmachen, Alter. Ich glaub, das waren die Guten, oder? Ja, jawohl. Es geht doch. Oh, zefix. Ja, hauen ma gleich mal wieder ab. Ich möcht jetzt keinen stören. Wart, war da was? War da was? Na. Aber du findest ziemlich wenig Kräuter. Gut, hat sich erledigt. Ja, passt. Da is ja voll das Lager. Geil. Kann ich auf jeden Fall brauchen. So. Ah, da is das Boot. Cool. Da han doch noch a paar Koffern. Optimal. Das Tape hab ich doch schon, oder net? Gut, dass das Beutel jetzt unscharf is dank dem letzten Patch. Wie Nami was. Da mal a bissel Bestände auffüllen da. Jawohl, Medizin, sehr geil. Ich nimm mal noch a Stückchen vom Hai, wenn das geht hat. Also du kannst net zwar irgendwie. Okay, cool. Und was tust du jetzt damit? Zuhauen oder was? Lol. Sonst kannst du nix tun, gell? Okay, dann bringt es echt net. Koffern wollt ich noch. So. Schon wieder 20 Minuten verschissen mit dem Schmarrn, es is unglaublich. So. Dann speichert die bei dem einer Zeit da bei dem Blauen auf jeden Fall noch mehr. Dann geh ich weiter heim und lass mich diesmal nimmer fangen und sonst was. Okay. Obwohl, braucht's das eigentlich? Wie weit hammer jetzt da schon? Ah, muss eh nimmer sein. Ah, dann gehen wir gleich da zurück. Weil bei dem Zelt gab's jetzt eh nix zum Looten. Ja, ja, ja. Unser Ausdauerprinz. Oh, ein Köfferchen. Mei, oh mei, des wenn oamol hiehauen dad. So. Ah, do han noch mehr. Brauch ich die höchstens für Medizin. So. Ah, perfekt. Ach so, ich kann keine mehr nemme, is aa recht. Dann hau ich mer jetzt gleich mol Pillen hintere. Und geh zu, ich glaub, do hintere müsse mer. Schaut ziemlich gut aus, ja. Ah, do ware mer. Sehr nice. Okay, okay. Wie geht's meinem? Genau, perfekt. Kann ich mer den wieder mitnemme? Na, ich hab noch einen. Dann net. Dann is mer wurscht. Do gibt's aa en Haufe Kräuterscheiß, des is geil. La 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 la. Mei, oh mei, des wenn net so ewig dauern dad. In der Folge han mer schon wieder übel viel geschafft eigentlich. Des is a Wahnsinn. Mir han aus em Haus gegange, wollt mer auf Erkundungstour geh, han mer verdroschen worn, gleich mol wieder verschleppt worn aa noch. Und jetzt han mer, ja, bissel was über 20 Minuten damit verbracht, dass mer wieder zurückfinden. Aber immerhin han mer jetzt halt mol unsern, na, do ware mer, do müsse mer hin. Unser Kräuterdepot a wengerl aufgefrischt. 10, 4, passt. Ah, schaut doch gut aus. So. Ah, von die annern, die wo ich vorher erlegt hab, hätt ich mer eigentlich noch paar Gliedmaßen fürs Totem holen kenne, aber gut. Hey, perfekt. Ach, Essen wollt ich sowieso mol auf en Grill schmeißen, gell? Ja, optimal. Dann, nein. Geht doch. So. Gut. Dann haue mer jetzt do noch a weng was auf. Was han mer denn do? Oh, des wird eh schon langsam schlecht. So. Dann han mer noch irgendwas zum Verbrenne? Aa net, gell? Okay. Ah, dann mach ich mer jetzt noch Medizin. Wie ging das noch mal? Na wirklich jetzt. Wie ging denn das? Das war doch do irgendwo, oder? Health. Marigold und Aloe. Okay. Oder Super Health. Marigold, Aloe und Coneflower. Des war eigentlich noch besser. Gut. Marigold han mer en Haufe do. Aloe han mer halt noch vier. Und Coneflower noch zwo. Schlecht. Dann mache mer oans draus. Dann mache mer oa sichers. Oa normals. Oder zwo normale. Halt das. Do, remove, ja. So, jetzt han mer zwo normale Medis, oa Super Medi und One Energy Mix, okidoki. Aloe findt ma aa net so oft un vor allem net Coneflower. Anscheinend, alles klar. Dann fresse ma da jetzt mal eine. Optimal. Gespeichert hammer grad. Saffe misse ma aa net. Dann geht's mal wieder weiter mit Abholzen. Bevor ma jetzt noch zum 10. Mal überrascht werden. Un falls kemmen, oder falls wieder kemmen, das nächste Mal muss ich auf jeden Fall dran denken, dass ich mir den scheiß Armor anleg, weil sonst schaut's schon wieder schlecht aus. Weil ich einfach so ein Kampfkünstler bin, der seinesgleichen sucht. So. Okay, das war eh der letzte. Da, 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 da. Geil. Also die hol ich jetzt aber da. Is der jetzt hie? Geil. Schee. Schee. Also das Spiel macht schon Spaß mittlerweile. Okay, sei Haut kann ich nimmer nemme. Is mir aber aa wurscht, ehrlich gesagt. Was juckt mich das? Und die Animationen schauen eigentlich alle recht gut aus. Vor allem von die Viecher und die Kannibalen, das is schon net schlecht dafür, dass das Indie-Horror is eigentlich. Ja gut, Horror jetzt net so krass. Aber dafür, dass es ein Indie-Spiel is und noch net einmal fertig is überhaupt. Das is ja immer noch in der Alpha irgendwie, irgendwo, irgendwann. So. Deswegen halt net so lang dauern dät mit dem Baumfällen und sonst was, ey. Das is ein Wahnsinn. Ja, schee. Der größte Feind han net Kannibalen. Das ist Ausdauer. So schaut's nämlich aus. Und ich kann da gleichzeitig zwei Bäume auf einmal fällen. Ja, is aa net schlecht. Also, kann man mal machen. Jetzt, komm, was is denn da los? Hau halt einmal. Geht doch. Jetzt werd mich der andere gleich erschlagen. Das, wenn in echt aa so leicht geht, dass du da en Baum umhaust und dann liegt der schon in, was werden's denn sein, 2, 3 Meter Größen da. Das war pfundig. Geronimo. So. Da unten is aa noch einer. Eha. Geh weiter. Hechel mich hier nicht voll. Ja, da is noch mehr einer. Passt. Ach, hau ab, hau ab. Ich schmeiß den Baumstamm um mich. Geh du jetzt weg, Mann. Ich hab keinen Bock auf Besuch. Und du holst da net deine, fick dich. Ah, ich hab schon dazugelernt. So. Jawohl. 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 Ah, nehmen wir noch einen zur Sicherheit. I mag aa gar net. Okay. Hey, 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 hey. Hey, Leit. Ruhig, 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 ruhig. Nein, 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 verpiss dich. Was i eigentlich genau mal ausprobieren kannt, is auf der 4 mei Speer. Nö. Wo is mei Speer? I mag mein Speer. Ah, i kann halt mit dem gar net blocken, gell? Und mei Stock mit der Feder, der kann übel gut blocken, aber hat nur 2 Damage. Das is aa wieder scheiße. Und die da is halt übel langsam. Ach, kann i koi einzige gscheite Waffen haben? Das is total erbärmlich. Hey, hau du ab von meinem Scheiß, Alter. Das geht mir gar net klar da, was du da betreibst. Wo rennt's denn überall hin? Was is denn los mit dem Kopf? Okay, wart, i hab e Idee. Es wird sowieso finster, da kann ma die ganze Atmosphäre e bissel erleuchten. I hab koi mehr, ah, schade. So. Dann erleuchten ma mal die ganze Szenerie da. Okay. Hoffentlich haut ma das jetzt hin, ohne dass mir die da kaputt hauen. Okay, hat net hingehaut. Jawohl! Geil, i hab en erwischt. Ja, kommt's nur her da. Da her. Lauft's ins Feuer rein. Schade. Ey, was machen die falsch, dass die andauernd daherkommen? Das gibt's doch net. Was soll denn der Mist eigentlich? Jetzt bin i der Vorlauf einfach. Die hauen sich gegenseitig, die Geilen. Ah, nichts würde ich jetzt lieber tun, hey, ohne Spaß. Es is so ein Dreck. Ja, jetzt verpisst euch halt einmal. Nein, nix da. Ey, es is unglaublich, Mann. Die Starken muss i auf jeden Fall fertig machen. Nein, nein, nein. Nein, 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 so was machen ma mir net. Was nemme ma denn? Nemme ma ja normales. Bin ja eh schon wieder froh, dass i das gemacht hab. Dann hauen ma uns da noch e bissel Energy rein. Boah, vor allem im Dunkeln, wenn se e bissel weiter wegstehen, du siehst das net. What the fuck? Ach, net schon wieder. Es Pisser, es Kreisligen. Yay, en Tag länger überlebt. Danke, Spiel. Danke. Irgendwas muss i anders machen. Ohne Schmarrn. Das kann's ja net sei. Was machen ma da? Es is grad echt e bissel stark bitter. Zwei Folgen hintereinander verreckt. Geilst, wirklich geilst. Mann, es kotzt mich echt an, ohne Scheiß. Ja, gut, i überleg mir mal was, beend die Folge jetzt und hau einmal rein. Bis zum nächsten Mal, Leute.